Zaman hayır olsun. Büün biz bu afta nışannadık büük yortu Ayoz Pötr hem Paveli, angısı için büünkü bizim kolverimiz olacek. İsteeriz annatmaa, kimdi o apostollar, ne iş yaptılar ona, ne iz braktılar, bu bizim büük hristian inanında. Bu yortunun orucu bizdä bölädir, ani nicä Paskelä ya da bizdä Paskelä geçsä dä, значит, o kadar kısa olêr bu Petro orucu. Açan Paskelä taa erkencä olêr yılda, значит, o zaman o taa uzanêr onun bu Petro orucun günneri. Onuştan bu yıl bizdä oldu, Paskelä biraz geç oldu. Onuştan da onun bu Petro orucu kısa olêr. Ama bu yortu heptän hep düşer iyülün 12-sindä. Onuştan da bu yıl kısa olêr. Neçin ki, taa söleyecäm, ani Paskelä bu yıl bizdä pek geçti. Ayoz Pötr hem Pavel, onnar deniler rus dilindä первоверховные. То есть первые, angısı büük apostollar, angısınnar, nicä, büük braktılar bir iz bizim hristian inanında. Onnar hem çok, deyecez ki, braktılar yazı, hem çok onnar işledilär, hem çok braktılar bizä annatmalar, çok poslaniyalar, poslaniyalar, angısınnar neredä insannarı ona üüredärdilär, nicä Hristosa inanmaa, kim o Hristos, onun işlerini, onun, deyecez ki, te anmak işleri, te çudesaları. Ama ikisi dä onnar yaşardılar, deyecez ki, biri apostol Pötr, bileriz, ani o kendi Hristos onu ayırdı. Ayırdı, açan onnar kendi kardaşınnan, Andreynän bilä dururdular, tutardılar balık. O vakıt Hristos geçärkän söledi onnara, ani çaardı onnarı, ani dedi, ani: «Я сделаю вас ловцами человеков». То есть bän sizi yapacam, ani siz diil balık tutacınız, ama tutacınız insan. То есть в том плане diil tutmaa insanı, nicä biz annêêrız, ama onnarın cannarını getirtmää Allaha deyni. Ama apostol Pötrlän Andrey, onnar brakêrlar bobasını, kendi bobasını, te o setkalarını da giderlär Hristosun ardına. Apostol Pötr, biz bileriz, ani onun, Hristos kendi sölärdi, ani onun inanı taş, taş, то есть taş gibi çetin. Ani o inanda Hristos kurêr klisey, angısı cendemin kapuları onu enseyämeyecek. Biz bileriz, ani apostol Pötr ilk, ani kim Hristosu mettinnedi, ani o var Allahın Oolu. Biz bileriz, ani apostol Pötr pek kendi, açan denizdä gidärdi, su üstündä, nicä kendi Hristos. O çeketti, açan büük dalgalar gördü, lüzgär kalktı, onun inanı kaybeldi, o korktu, o çeketti buulmaa, Hristos onu elindän çekti. Apostol Pötr, biz bileriz, ani o kendi sölärdi, ani Hristosa, nicä dä olsa, bän atılmayacam nikada sendän. No Hristos ona söledi, ani üç kerä horoz ötmeyecek, nicä sän bendän atılacan. Ölä dä olêr, açan Hristosun bitki günneri dava kesärlär, то есть suda getirirlär onu. Pötr kendi annamadınca o kendi atıldı Hristostan. Ona sölärdilär, ani sän varsın onun üüredicisi, no o deerdi, ani osa gelirdi bakmaa, Hristosla ne olacek öteyä dooru. No onu çeketti tanımaa, ani sän dä varsın onun üürenicisi. Da o atılêr, ani bän diilim. Ani o korkardı, ani onu kapmasınnar bilä, ondan istesinär, onu da zeetlämesinnär. Da açan horoz öter, o aklına getirer Hristosun lafları, ani üç kerä horoz ötmedän sän bendän atılacan. No biz bileriz, ani apostol Pötr dä kendi Hristos da onu açan getirer, onu çevirer geeri apostolstvo, sorêr ona üç kerä: «Beenersin mi beni?» Da o söleer: «Bän seni beenerim». O söleer ona, ani koyunnarımı benim kuzularım, ilktän koyunnarımı, sora kuzularımı, sora genä koyunnarımı benim güüt. То есть Hristos onu восстанавливает, rus dilindä восстанавливает, то есть число, то апостольство. Ne kadar apostol Pötr yaşarkan er üzündä, ne kadar çen işidärdi o herbir sabaa horozun ötmesi, o aklına getirärdi o laflar, Hristos nicä sölärdi, ani üç kerä bendän atılacan. Da o herbir sabaa kalkardı, aalardı, da dua edärdi, da yapardı metaniya. Da ölä Ayoz Predaniya bizä söleer, ani onun aalayışında gözlerindä kalêr te bu şram, izlär. Ani o kadar çok aaladı, o kadar, ani hep onu aklına getirer herbir sabaa, hem dä onun annısı oldu nicä insanın ökçesi, nicä insan gezer er üzündä, ökçä bizä olêr çetin, ölä dä onun annısı, te o metaniya yaparkan o kadar nicä çetinnär. То есть o kadar o hep bu lafların, Hristosun laflarından ne kadar aklına gelärdi, hep aalardı, hep dua edärdi, da Allahtan istärdi прощение. Но apostol Pavel, o вообще, deyecez ki, bir başka bir insandı. O vardı bir, deyecez ki, açan apostol Pötr vardı bir balıkçı insan, ani bir fukaarä bir insandı. Vardı onun aylesi, onun vardı uşaa. Но apostol Pavel, o вообще bir akıllı da bir çocuk. O знатный, o вообще vardı onun гражданство Рима. То есть o vakıtlar быть римским гражданином, это было что-то самое, nicä deer, büük insannar. Ona везде были, nicä deer, nicä bizdä deerlär şindi, evreylär. O zaman, ama o pek akıllıydı. Но o vardı farisey. Angısını yaşardılar по, deyecez ki, по букве закона. Angısı tamannardılar Moiseyin zakonları, ani nicä bukvaya görä. Но hem dä o vardı kovalayıcı, o kovalardı kendi hristiannarı. O geldiydi prokonsula, aldıydı ondan izin, bir yaprak, ani tutmaa te bu hristiannarı, da onnarı getirmää, da onnarı dava kesmää deyni. Var предание, taa söleer, ani apostol Pavel kendi açan ilk muçenik arhidiakon Stefan, angısı ziitlendi Hristosun adı için, o duruydu, kendi apostol Pavel taa o zaman duruydu da beklärdi onun rubalarını, ani çalmasınnar, almasınnar deyni. Apostol Pavel, nicä söledim, o alêr izin, yaprak prokonsuldan da gider tutmaa hristiannarı. Da gidärkän yolcasına ona geler bir büük bir şafk, büük bir ses, nicä sölener Evangeliyada, ani rus dilindä: «Савл, Савл, что ты гонишь меня?» То есть: «Savl, Savl, neçin kovalêrsın beni?» O annamêêr, neredän bu geler ses. O sorêr: «Sän kimsin?» O deer: «Bän var te on, kimi sän kovalêrsın». То есть kendi Allah, kendi Hristosu. Но o kalêr kör. То есть o kadar вот этот свет в этом, ani Hristosun suratını kimsey yok ki görsün, o onu kör olêr. Da o söleer ona, ani git te bu erä, git te bu adama, angısında sän kabledeceksin pişmannıını, vartiz olêr, da onun gözleri açılêr. Açan onun gözleri onun açılêr, o diil sade kendi gözleri açılêr, но onun açılêr onun içi. Da o açan şindän o kovalardı hristiannarı, o наоборот çekeder уже gitmää, nicä deer, за Христа. То есть o уже çekeder üüretmää, kim var Hristos. Хотя o bilmäzdi, gezmäzdi Hristosun ardına. O bilmäzdi onun laflarını, o işitmedi onun laflarını. Но o уже çekeder Духом Святым, ani Ayoz Duh vardı onda, çekeder üüretmää, getirtmää insannarı уже kendi inanana, Hristosun inanana. Но apostol Pavel kendi yaşamasını, nicä dä apostol Pötr, onnarın yaşamaları biter мученическим, то есть zeetlenmeklärlän. То есть onnarın biri apostol Pötr taa bir ileri kableder ölüm, zeetlener, apostol Pavel dä, o da kableder ölüm bir yıldan sora nicä apostol Pötr. Но bu iki apostola, deyecez ki, onnar diildilär, ani deyecez ki, bilä. Хотя biz onnarı göreriz te ikonada, ani onnar ikisi bilä bulunêr. Но onnarın yaşamaları yaşarkan onnar bilä gezmäzlär, üüretmäzlär. Onnar bizä Ayoz Predaniya söleer, ani onnar buluştuydular biri-birinnän. Даже vardı, у них даже, onnarın aralarında vardı разногласия, то есть üürederkän insannarı. Но ölä deyecez ki, ani onnar ikisi dä bilä olsunnar, gezsinnär, ikisi dä bilä, nicä iki uçitel, onnar diildilär bilä. Но nicä kilsä onnarı toplayabilär, neçin ki onnar ikisi dä pek çok işledilär, pek çok braktılar yazı, pek çoyu insannar getirdilär inannara. Onun için dä onnarı sayılêr первоверховные, то есть ilk apostolun üstlerinä. Ölä dä kendi даже apostol Pavel dä söleer kendi yazılarında, ani bän en çok потрудился, то есть bän en çok işledim Allahın adını metinnemää deyni. Onun için dä bu Ayoz kilsä onnarı anêr bilä, sayêr onnarı, ani neçin ki deyni onnar var te o büük insannar, angısı bir büük bir derin brakêrlar kilsenin istoriyasına, kilsenin yazılarından, angısına büün biz kullanêrız onnarın kiyatları, onnarın yollanmaları, то есть pisaniyalarını, apostolları okuyêrız slujbalarda, onnara, nicä deer, onnarın inanına görä, nicä apostol Pötr, ani vardı kendi inanı taş, nicä Hristos kendi söledi. Ölä inan da biz, конечно же, deeriz, ani olsun herbir insanda, то есть o kadar çetin taş, angısında kendi даже Hristos kurêr o inanda bu bizim Ayoz kilseyi. Nicä bän söledim, apostol Pötrün bizä deyni var onun inanı kaavi. Ölä dä kaavi nicä Hristos, nicä demää, bizim yaşamakta da olêr, ani biz Hristosa orada inanêrız, no yaşamakta olêr, ani düşeriz, atılêrız da. Nicä apostol Pötr dä, o da annamadı, nicä atıldı Hristostan, no oldu onun sevgili, nicä demää, üürencisi, angısı bitkiyädän ne kadar da yaşadı, ama hep kadar metinnedi kendi üüredicisini. Neçin ki, açan Hristos, bileriz, ani gökä çıkêr, da ondan sora geler Ayoz Duh, то есть Hristos yollêêr da, ondan giderlär, ondan sora уже Hristosun nasaat etmää onun dirilmesini, то есть о воскресении. Da onuştan da bizä deyni, конечно же, onun yazıları, angısı üürederlär, nicä yaşamaa insana, nicä lääzım insan kendini götürsün, nicä lääzım inansın, ani onun inanınnan, onun laflarınnan, onun üüretmesinnän herbir insan bu er üzündä lääzım kendini okusun, annasın, yapsın kendinä çıkış, hem dä, nicä demää, yardımcı olêr onun lafları, onun yollanmaları bizä deyni bu yaşamakta. Apostol Pavel genä bizä bir örnek, ani insan kim, ani bilmeer Hristosu, ani любой vakıt kendi Hristos bizä, nicä demää, kapumıza uurêr herbir cana, ani çaarêr, ani kendi, nicä demää, kendi er üzündä yaşarkan, ani biz gelelim te bu inana deyni. Apostol Pavel vardı kovalayıcı kilsä, insannarı, hristiannarı kovalardı, но при этом o kendi sora çekeder уже наоборот, kendi язычникleri, kimnän onnan bilä barabar üürendiylär, onnara nasaat eder Hristos için. Onu da kovalêrlar bitkidä dä, ama onnarın ikisi dä yaşaması biter, nicä bän söledim, уже мученичеством, то есть onnarın ikisinin dä başlarını keserlär. Apostol Pötr dä, apostol Pavel dä, onnar kendileri zeer çekerlär Hristosun adı için. Onuştan da bizä deyni, конечно, var onnarın inanları, ani onnar hiç atılmadılar bir şeydän. Onnar gittilär bütün, nicä demää, herbir, nasaat edärlär herbir erdä, herbir halklara, ani insannarı getirmää Hristosa deyni. Bizä deyni ilk, конечно же, это var liturgiya, потому что liturgiya это var Hristosun kanı hem var Hristosun güüdesi. Ama ona deyni bän söledim taa programanın çeketmesindä, insan tutêr oruç, ani hazırlanêr kendi için. То есть, nicä apostol Pötr gittilär nasaat etmää bütün dünneyä, ölä dä var herbir insan lääzım, nicä demää, kabletsin te onun üüretmesini, hazırlayarak kendi cannarını, kendi güüdelerini. O günnerdä herbir kilsedä olêr bu büük ayoz bobalara, apostollara slujba, neredä insan var nicä, kimin особенно var günneri, kim ani taşıyêr bu ayoz apostol Petrin adını, var nicä o gün alsınnar komkalarını. Deyni pek islää, açan kendi insan kendi gündä savaşêr almaa komkalarını. Kim ani savaştı, oruçlandı bu oruçta, pakladı canını, Allah versin, öteyä dooru, ani komka aldıktan sora da insan taa yakın olsun Allaha, ani te o günahları, ani biz brakêrız piyadada, angısını biz savaşêrız, nicä demää, onnarı tanımaa da, onnardan kurtulmaa deyni, onnarı da, nicä demää, insana olsun komka ilaç. Ani pişmannıkta biz tanıyarkan kendi günahlarımızı, getirelim Allaha kendi pişmannıımızı, потому что Allaha biz var nicä getirelim только sade kendi pişmannıımızı. Onuştan da bizä bu apostol ayoz Pötr, Pavel olsun yardımcı bizim духовный yaşamamızda, da bizim yaşamamız olsun Allaha yakışıklı. Şükür Allaha, ani Gagauziyada biz dä metinneriz, unutmêêrız bu ayozları, ani küü beş göz bakêr kurban, küüyün kurbanı ayoz Pötr, Pavel, hem dä kırlannarda. Ama даже kırlannarda bu yıl olacek ölä, işittim, ani 100 yıl olêr kendi küüyün istoriyası, neredä orada ayoz liturgiya yapacek kendi bizim vladıkamız, vladıka arhiepiskop Anatoliy, ani gelecek slujbaya, hem dä slujbadan sora kutlayacek hepsi inannarı. Şükür, ani bizim, nicä bän söledim, taa, ani var Gagauziyada, ani biz dä var nicä, nicä demää, dik dolan, то есть гордиться тем, что ani ayoz apostol Pötr, Pavel var покровители наших гагаузских сёл. Onuştan da bän pek sevinerim, ani şükür Allaha, ani insan именно koyêr o kilisenin kurbannarı için gidän insannarı sayêr. Bu yortu bizi taa, конечно же, nicä bän söledim, ani var oruç. Biz oruçlêêrız, paklanêrız. Ama neçin ki deyni bizä olêr ölä, ani neçin dä bu insannar pek az bakêr te bu orucu. Oruç bizä deyni var, herbir oruç, nicä Büük Paskelä orucu, nicä Kolda orucu, nicä Petro orucu, Panay orucu, hepsinin var maanası bir. Ani insan lääzım diişilsin. Bizä var günahlar çok, ani biz diil sade orçlanmaa lääzım, bizä lääzım biraz da zeet çekmää kendi işlerimizi, ani biz yapêrız herbir gün, ani onun için getirmää pişmannık. İsteerim sölemää insannara, ani ne kadar insannar sanmasın, ani bu Petro orucu, te, хотя o pek kolay, ani sanmamaa, ani o bana diil, ani bän onu tutmayacam, наоборот, herbir oruçta insan lääzım kendini diiştirsin. То есть savaşsın kendi yaşamasını doortmaa, ani taa yakın olmaa Allaha deyni. Çünkü deyni hem Ayoz apostol Pötr, Pavel, biz bileriz, ani onnar kimä deyni işledilär, çalıştılar? Allaha deyni. A bizim var çok yaşayannar, gagauzlar da var, ani kim taşıyêr bu büük Ayoz apostol Pötr, Pavel, no undarak, ani savaşmaa lääzım o günnerdä gelmää kliseyä, savaşmaa kendi günnerindä almaa komka. Neçin ki deyni komka var en büük, en paalı bizä, herbir insana deyni. Особенно açan biz alêrız kendi günnerimizdä. Ama insan çoyu çekeder bu günü, deyecez ki, bakêr, sofra koyêrlar, konuşmaa, no unudêrlar, ani lääzım gelmää kliseyä. Ani çeketmää kendi günümüzü Allahtan, neçin ki deyni bizim ayozlar, ani kim biz taşıyêrız, onnar da izmet ettilär Allaha. Onnar ayoz olmadılar ölä, ani kliseyä gelmedilär, ili tam komkalarını almadılar, ili tam sofralarda otururdular. No onnar bizä olêrlar örnek. Herbirin insanın var kendi ayozu, ani biz kimdän lääzım alalım örnek. Onuştan da herbir insana bän, конечно же, söleerim, ani lääzım oruçlanmaa. Diil lääzım bu oruçtan kaçmaa. Хотя bu oruç pek ilim bizä deyni. Nicä Panay orucu, nicä bu orucu, nicä genä var çok iişillik. No herbir orucun maanası te, ani lääzım paklanmaa günahlardan. Neçin ki biz yaşêêrız ölä, ani sıra gelecek ölmää dä. A biz bilmeeriz, ölecez büün mü, yarın mı. Onuştan da herbir insan lääzım savaşsın çalışmaa da getirmää kendi canını pişmana, paklanmaa da olmaa Allaha taa yakın. Diil belli, öbür oruca etişecez mi biz. Diil belli. Diil belli, sabaalän uyanacez mı. No herbir insan lääzım bu yaşamakta yaşasın ölä, ani yaşêêr nicä bitki günü. Neçin ki sabaaki gün bizä diil belli. Büünkü avşam günü bizä diil belli. Yaşayacez mı, ili sabaalän uyanacez mı, diil belli. Savaşmaa, savaşsın insannar bu oruçta almaa komkasını. Ani demesinnär, ani bän раз aldım Paskellä orucu da, bän bir dä alacam, bir dä öbür yıla. Ölä yok nicä olsun. Lääzım savaşmaa almaa. Hem dä çok insannar, te, analar, bobalar yaklaşêrlar, te, bu büük oruçlarda da söleerlär, te, benim uşaam gider, допустим, şkola, bunnar şkola doyurêr. Nicä var nicä tutsun orucu da alsın komkasını. Te biz anda söleeriz onnara, ani uşak var nicä kaça birkaç gün gitmesin stolovaya da, imesin, ili verin yanına bir oruçlu. No açan bizä, deyecez ki, yazın, açan kanikullar, uşaklar hepsi evdä, bizä var возможность alsınnar komkalarını. То есть burada yok köstek, ama neçin ki dä analar, bobalar da almêêrlar bu oruçta. Uşaklar da getirtmeerlär. Ama pek isteeriz görmää, ani uşaklar da te bu büük, te bu oruçlarda savaşsınnar. Ona da kendi, var uşaklar da çoyu Pötr, var Pavel da, ani savaşsınnar, ona da kendi günnerindä almaa bu ayoz büük komkayı onnara deyni. Biz var nicä söleyelim taa, ani çok, çok kerä ikonada biz göreriz, apostol Pötr elindä var, deyecez ki, anatarlar. Anatarlar, это, hem te elindä onun kiyatlar. Kiyatlar, это то, что Писание, ani ona yazdılar. Anatarlar var, nicä Hristos söledi, я дам тебе ключи от Царства Небесного. То есть kendi verecek ona anatarlar kapuların. Конечно, biz bunu ancak annayalım символично. Diil ani ölä, ani kendi, ani anatarları, ani o açacek kapuları da kolverecek. Нет. Ключи от Царства Небесного, то есть, ani kendi даже, açan bizi, нас будут судить, то есть kendi апостол Пётр, nicä demär, будет, nicä demär, kendi тоже в этом присутствовать. То есть o kolverecek te o gökteki padişahlıa girmää deyni. Апостол Павел göreriz, ani kılıçlan. То есть kılıç, это означает всегда что? Это означает, когда biz cenk ederiz kiminnän, то есть мы вооружаемся, это как орудие. O türä dä vardı апостол Павелın kendi lafları, то есть kendi üüretmesi, nicä как меч, то есть o var nicä dä, nicä demär, korusun Hristosun üüretmesini, hem var nicä dä öldürsün, то есть kılıç öldürer. Türä dä onun lafları, angısı защищает веру. То есть biz bundan göreriz, как бы символично, ani onun elindä birindä kılıç, то есть onun lafı nicä kılıç, то есть agon nicä kesärdi. То есть o kadar girärdi derin topraa hem dä derin insanın cannarına. То есть onun, o kadar onun lafları. Апостол Пётр, nicä demär, onun, biz bileriz, ani onun inanına görä Hristos kurdu kliseyi. Ani söledi, ani bän созижу церковь, то есть bän yaradacam kendi klisemi, то есть da onun даже cendemin kapuları onu ensärmiş. То есть şeytan ne kadar da gitsä против klisä, против Hristosun adına, o nikada onu ensärmeyecek. O türä dä Pötr var grek dilindä, rum dilindä Petros. То есть Петрос — это камень. Но Пётр — это переводится как камень. Камень именно имеется в виду о его вере. То есть taş gibi çetin. O, дай Бог, чтобы hepsimizä bizim inanımız olsun nicä apostol Pötrün inanı görä, ani bitkiyädän taşımaa da atılmamaa Hristostan. Apostol Pavelin dä lafları bizä deyni olsun nicä kılıç, то есть тоже как защита, защищать свою веру и nasaat etmää Allahın yaşamasını hem onun üüretmesini, hem dä то, что ona bizä yazdılar, учениялар, ona pek çok yazdılar, nicä insan lääzım yaşasın. Apostol Pavel pek çok yazêr aylä için, nicä aylä, kim o adam, nicä lääzım adam yaşasın, nicä karı lääzım yaşasın, nicä lääzım biri-birini sevsinnär. Вообще apostol Pavel söleer, yazêr, onda var вообще гимн любви, то есть ne var sevgi. Diil sevgi, ani biz bileriz, ama sevgi nicä derindän lääzım olsun, ani sevgi, это то, что açan insan canını verer, готов vermää canını, deyecez, ради ближнего, hem, естественно, ради Христа. То есть он воспевает этот гимн любви, nicä lääzım, то sevgi lääzım olsun deyni. Ну, вообще, onun yazıları pek derindän. Apostol Pavel hem çok o yazdı bu yazılar, angısı bizä deyni var bölä örnek. Hem dä okuyarkan da biz, herbir insan, естественно, duygulanêr. Şindi, sevgili kardaşlar hem kızkardaşlar, okuyacez bir dua Ayoz apostol hem Peträ rus dilindä. О преславный апостоле Петре и Павле, души за Христа предавши и кровью вашею пажить Его удобривши, услышите чад ваших молитвы и воздыхания, сердцем сокрушенным ныне приносимые, се бо беззаконьми омрачихомся и того ради бедами, якоже тучами обложихомся, елея же доброго жития обнищахом зело. О сильный, понесите немощи наши, не отлучайтеся духом от нас, да не разлучимся вконец от любви Божией, но крепким заступлением вашим нас защитите, да помилует Господь всех нас молитв ваших ради, да истребит же рукописание безмерных грехов наших, и да сподобит со всеми святыми блаженного царствия и брака Агнца Своего, Ему же честь и слава и благодарение и поклонение во веки веков. Аминь. Tölä dä bu dua, angısı metinneyiz biz bu büük ayoz apostolı Peträ Pavlä. Biz yok nicä söleyelim, ani öbür apostollar, ani Hristostan vardı taa kalanı da, onnar da hepsi hep nasaat edärdilär Allahın izini, Allahın dirilmesini. Но klisä именно bunnarı восхваляет, потому что onnar en çok, nicä bän уже söledim bu programada, en çok onnar metinnedilär, en çok onnar, nicä, потрудились. А iyülün 13-ündä biz уже yapêrız, то есть собор всех апостолов, то есть уже ertesi günü apostol Petr Pavldan уже klisä metinneer hepsi apostolları. Ani herbir apostol zeet çekti, herbir apostol nasaat etti bütün dünnedä. Sade bir apostol, evangelist İvan Bogoslov, angısı öldü en bitki, hem o hepsindän gençti onnarın aralarında, hem dä o öldü kendi ölümünnän. То есть onu zeetlämedilär, но o da, onun nicä o yaşadı, nicä o, deyecez ki, üüredärdi, ne kahırlar çekti, te o vakıtlar açan üüredirdi. Var nicä demää, ani onun yaşaması diildi tatlı, diildi kolaydı. O öldü kendi ölümünnän, но o ölümä etişti, o da тоже te o büük kahırlar, angısı genä onun lafıydı herbir insannara Hristos içindä. Sevgili kardaşlar hem kızkardaşlar, bän kutlêêrım hepsi Gagauziya yaşayan insannarını, особенно kutlêêrım te o insannarı, kim taşıyêr bu ayoz apostol Petr hem Pavlın adını. İsteerim onnara adamaa, onnara saalık. İsteerim onnara adamaa, ani bu büük ayozlar Petr Pavl, angısınnar zeetlendilär Hristos için, ama büük iz braktılar klisedä, ani bizä deyni, ani bizim yaşamamız olsun, belli olsun, nicä kurtulmaa deyni. Onuştan isteerim, ani herbir insanı bu gündä çaarmaa, ani dua etmää dä unutmamaa kendi ayozları. Ani savaşsınnar herbir insan, особенно kimin günneri, ani alsınnar bu gündä konkalarını. Ani savaşsınnar kendi yaşamasını diiştirmää da yakışıklı olmaa taa Allaha. Neçin ki bizim yaşamamız var bir kısa, hem bizim yaşamamız lääzım olsun tölä, ani girmää gökteki padişahlıa deyni. Ona deyni biz duêrız, hem ona deyni biz öleriz. Ama eer bizim yaşamamız Allaha deyni olursa da dooru, ozaman deyni bizim bu yaşamamız olacek bizä kurtuluşa deyni. Ozaman deyni bizim bu ayozlarımız, angısını biz taşıyêrız, ozaman onnar bizim için dua ederlär da onnar bizi getirer Allaha onun dualarınnan. Taa bir isteerim hepsinä adamaa saalık, kurtuluş cannarına, hem dä Unutmayın, ani biz lääzım yaşayalım Allahçasına, nicä bizä Allah izin verdi.